Croeso i raglen arall o Tân y Ddraig, yr unig raglen Gymraeg a Sbaeneg sydd i'w chlywed ar FM Del Valle 99.9. Hola y bienvenidos a Tân y Ddraig, Fuego del Dragón, el único programa que se puede escuchar en galés y en castellano en la radio. FM Del Valle 99.9. Fi, Lois Medi a Lleucu Haf, sydd yma i gadw cwmni chi eto heddiw. Somos Lois Medi y Lleucu Haf acá con ustedes de nuevo hoy. Yn ôl yr arfer, mae gennym ni stor o sgyrsiau difyr a cherddoriaeth Gymraeg ar y ffordd i chi dros yr awyr nesaf. Sorry. Como siempre, tenemos un montón de conversaciones interesantes y música galesa para ustedes en la próxima hora. A mae hon yn benod arbennig, oherwydd da ni yn mynd i fod yn trafod bob dim dan hael am Eisteddfod Genedlaethol a gafodd ei chynnal draw yng Nghymru ar ddechrau'r mis. Y este es un episodio muy especial porque vamos a charlar del Eisteddfod Nacional de Gales que pasó en la primera semana de agosto. Yn gyntaf heddiw, mi fyddwn ni yn trafod be ydy Eisteddfod ac yn clywed am enillwyr y prif wobra eleni. En primer lugar, vamos a charlar sobre qué es el Eisteddfod y de los ganadores de los premios principales de este año. Yn nes ymlaen, mi fyddwn ni yn cael yr anrhydedd o siarad efo aelod newydd Sbon o Orsedd Cymru. Mi fydd Claire Vaughan sydd yn byw yma yn Rhyfelin yn ymuno efo ni i siarad am ei phrofiad arbennig hi o gael ei hirddo yn Steddfod Genedlaethol Wrecsam. Y luego en el programa tenemos el honor de charlar con Claire Vaughan que estaba recibido en el Gorsedd, el Círculo Bárdico de Gales, y ella, Claire Vaughan, vive acá en Trevelin y sí, va a charlar sobre su experiencia en el estado de Wrexham. Ac yn ola, mi fydd Lleucu a fi yn trafod lle da ni fel arfer yn hoffi mynd ar faes Eisteddfod bob blwyddyn. Y para terminar, yo y Lois vamos a charlar sobre los lugares donde nosotros queremos, que a nosotros nos gustan ir en el Eisteddfod. Felly, arhoswch efo ni am yr awyr nesaf felly am ddigon o sgyrsiau difyr a cherddoriaeth Gymraeg. Entonces, quédense con nosotros para escuchar estas charlas y escuchar la música galesa. A da ni'n dechrau efo un o headliners llwyfan y maes eleni. Dyma Meinir Gwilym ar gan Wyt ti'n cofio? Fi'n caru'r gan yma. Fi'n really caru'r gan yma. Y para empezar, la primera canción es Wyt ti'n cofio de Meinir Gwilym. Y Meinir Gwilym era una de los artistas principales del llwyfan y maes. Un escenario en el Eisteddfod este año. Mwynhewch. Wel, dwi'n siŵr bod y mwyafrif o'n gwrandawyr ni yn gyfarwydd iawn efo'r cysyniad o Steddfod, ond i'r gwrandawyr hynny sydd ddim wedi clywed am Steddfod o'r blaen, o'n i'n meddwl, sa'n ni'n egluro beth ydi o. Bueno, estamos seguros que la mayoría de la gente que escucha en este programa saben o tienen una idea de lo que es el Eisteddfod, pero vamos a explicar un poquito. Ia, felly, eich bod hwn yn ddadleuol, ond dwi'n gwybod fatha. Se puede contestar eso. Ia, y dehongled fyswn i'n rhoi ydy pa mae pobl yn dod ynghyd i gystadlu mewn cystadlaethau celfyddydol fel canu, adrodd, dawnsio, sgwennu a llawer o bethau eraill. Okay, la definición de Lois del Eisteddfod es cuando la gente se juntan para celebrar y competir arte, cantar, recitar, bailar y escritura creativa y muchas más de competencias. Ia, fysach chdi'n gytuno? Fysach chdi'n ychwanegu neu rhywbeth ato fo? Na, dwi'n cytuno fe hynna, ond byswn ni hefyd bod ni'n dathlu diwylliant. Ia, bod o'n ddathliad. Ia, bod o'n ddathliad. Y yo, la única cosa, algo más que yo podría decir es que es una celebración de cultura. Ia, so ni'n sicr yn cytuno fe hynna.
Yr Eisteddfod yw fel Eisteddfod Genedlaethol, efo hwnna ydy prif wyl fel llenyddol neu celfyddydol Ewrop? Ie, yr un teithiol mwyaf. Yr un teithiol mwyaf. Ie. Okay, yeah. Wedyn, ond ie, yn amlwg mae yna eisteddfodau yng Nghymru ac yma ym Mhatagonia. Mae yna lawer eisteddfodau gwahanol yn ystod y flwyddyn. Gennych chi Eisteddfod Trefelin, a'r eisteddfod sydd newydd fod yn fan hyn, Eisteddfod Escolar Puerta del Sol hefyd. Sí, acá en la Patagonia hay muchos eisteddvods. No sé cuál es el plural de eisteddvod. Muchos eisteddvod hay distintos durante el año. El estado de Trevelin, que pasó acá en mayo. El estado que recién pasó la semana pasada acá en Trevelin, el estado escolar de Puerta del Sol. Ia, a mae y brif eisteddfod y Wladfa yn cael ei chynnal ym mis Hydref draw yn Rhylew. Y el eisteddfod principal o más grande de la Patagonia es el eisteddfod del Wladfa, el eisteddfod de la Colonia, que pasa en el mes de octubre en Trelew. Ie, ac mae nifer iawn o eisteddfodau yng Nghymru hefyd. Mae yna lwyth o eisteddfodau lleol yn digwydd, a rhai hefyd ar lefel genedlaethol. Y también en Gales hay un montón de eisteddvods. Los eisteddvods más chicos que son locales y también los eisteddvods nacionales. Mae gennych chi ar lefel genedlaethol, gennych chi eisteddfod yr Urdd ar gyfer pobl ifanc. A un nivel nacional tenemos el Estado de Erz, que es el Estado de la Juventud. Eisteddfod Clwbiau Ffermwyr Ifanc. El Estado de Clwbiau Ffermwyr Ifanc, el Estado de los clubs de Ffermwyr Ifanc, chacareros jóvenes. Es una asociación, no sí. Es una buena traducción, pero es una asociación, sí. Yeah, bueno, listo. Yeah. Eisteddfod Genedlaethol. Y el Estado Nacional que pasó en la primera semana de agosto. Ie, a mae hefyd eisteddfod yn ryngwladol yn cael ei chynnal yn Llangollen bob blwyddyn, lle mae pobl o 4 ban byd yn dod at ei gilydd i gystadlu. Y también tenemos el Eisteddfod internacional que pasa en Llangollen, en el norte de Gales, cada año. Y hay gente de todo el mundo que vengan a competir. Ti wedi bod yn Llangollen ystafell? Na, fi ddim, ond fi wastad wedi eisiau. Fi'n gwybod pwy'n cael debut nhw yn Llangollen. O, pwy? Pavarotti. Do? Do, nhw'n cael debut. Dwi'n gwybod hynna, waw. Fi'n meddwl, fi wedi bod yn deud hyn ys blynyddoedd, so fi'n gobeithio bod yn wir. Allai ddechmygu bod hynna, yn wir, Y un hecho interesante que Luciano Pavarotti hubo su debut en el escenario del Eisteddfod de Llangollen. Wow. Cantó ahí. Ia, mae gymaint o bobl enwog wedi perfformio. Nath Tom Jones ddim yn yn ddiweddar. Sa'n siwr, ond bydde fi ddim yn syni. Ia, ond rhywbeth dwi'n mwynhau am y llwyfan yr Eisteddfod yna di'r bloda, fatha mae'r setting yn anhygoel. Mae'n just llwyth o bloda. Algo que a Lois le gusta mucho del Eisteddfod de Llangollen es el escenario que hay un montón de flores. Es muy picturesco. Es muy bello de ver. Yeah. Ond dwi wedi bod yn Llangollen. Yo nunca fui a Llangollen. Na, yn Llangollen ei hun? Yn Llangollen ei hun. No, nunca fui a Llangollen. Trip ar ôl chdi fynd yn ôl. Sí, tengo que viajar más en Gales. Ond Eisteddfod Genedlaethol sy'n dweud yn sylw ni heddiw, a ffaith diddorol am Eisteddfod, mae lle cyd i dweud yn barod, ydy dyma'r wyl ddiwylliannol deithiol fwyaf yn Ewrop. Wow. Y bueno, nosotros vamos a concentrarnos sobre el Eisteddfod Nacional de Gales. Y un hecho muy interesante del Eisteddfod es que el Eisteddfod es la fiesta cultural que viaja. Lo que entiendo con viaja es que cambia de lugar cada año. Es la fiesta más grande de cultura en Europa, que cambia de lugar cada año.
Wythnos gyntaf Awst bob blwyddyn mae Eisteddfod yn cael ei chynnal ac yn wahanol i Eisteddfod y Wladfa mae'r Eisteddfod Genedlaethol yng Nghymru yn symudol, felly mae'n cael ei chynnal mewn lleoliad gwahanol bob blwyddyn. Y bueno, sí, como dije antes, el Estado Nacional de Gales pasa en la primera semana de agosto cada año y algo distinto entre el Estado de Gales y el Estado de Wladfa, que pasa entre Leu, es que el Estado de Gales cambia de lugar cada año. Ac eleni, oedd Wrexham oedd cartref y Steddfod. Y sí, y este año el Estado estaba en Wrexham, en el noreste de Gales. Ym mhob Steddfod, fel yn Steddfod y Wladfa, mae gennych chi seremonia pwysig iawn yn cael ei cynnal mwyn anrhydeddu enillwyr y prif gystadlaethau llenyddol a chelfyddydol. Y en cada estado como el estado entre Leu, tenemos ceremonias importantes para honrar los ganadores de los premios de las competencias más importantes o los premios principales de literatura y arte. Gwych. Wel, newyddion da, mi oedd yna dilynglod ym mhob un o'r seremonia blwyddyn yma. Hwre! Y sí, estamos muy contentas porque este año alguien ganó cada premio, porque no pasa siempre, porque no todo año una persona se merita al premio. Ac na I jyst mynd trwy pwy nath ennill yn gyflym, felly ar ddydd Llun y coroni oedd yn digwydd, ac Owain Rhys o Gaerdydd ddath yn fuddigol hefo casgliad o gerddi ar y testyn Adfeilion. Diolch yn fawr iawn, Lois. Entonces, el lunes pasó la ceremonia de la corona y este año Owain Rhys de Cardiff ganó el premio con su colección de poesías sobre la tema de Adfeilion. Adfeilion ruins, Adfeilion ruinas. Ar ddydd Mawrth, mi enillodd Peredur Glyn, Wobr Goffa Daniel Owen, efo nofel hanesyddol ffantasiol o'r enw Anfarwol. Wow. Okay. El martes Peredur Glyn sí ganó el premio Wobr Goffa Daniel Owen, que es un premio hay que escribir una novela para ganar este premio. Y su novela es de fantasía, novel hanesyddol fantasiol. Wow, okay, una novela de la fantasía, pero de la historia. Okay, y se llama Anfarwol, inmortal. Hwn yn heriol y cyfeithiad. No, mañana. Está bien, Lois. Estoy. Diolch. Wedyn, seremoni'r fedal ryddiaeth oedd yn hawlio'r sylw ar ddy Merchar a Bryn Jones ddath i'r brig. Y bueno, esta semana, el miércoles fue la ceremonia del medal ryddiaeth, la medalla de la prosa. Y Bryn Jones ganó este premio. Greta Sean gipiodd medal dramodydd ar y dydd Iau efo monolog am gymhorthydd ysgol. Dwi'n really hoffi'r enw Greta Sean. Greta Sean, ydy ma'n hyfryd. Mae'n neis, me gusta mucho este nombre, Greta Sean. Y bueno, el jueves fue la ceremonia del medal dramodydd, la medalla de escribir una obra teatral. Y Greta Sean ganó este premio con su monólogo de un asistente en una escuela. Dwi eisiau darllen hwn. Oedd yn y seremoni nathon nhw'n neud fel detholiad, mae'n ddrwg yn ei, o'r monolog, ac o'n i'n meddwl bod o'n arbennig, oedd o'n fyw, felly weithiau maen nhw'n neud o ar y sgrin, dwi'n meddwl, a weithiau maen nhw'n cael actor byw i neud o yn y pafilion. So, actor nath y dim hunath. Oedd o'n arbennig. So yo dije que yo tengo muchas ganas de escuchar este obra, claro, porque soy docente también. Y bueno, en el Eisteddfod actuaron un parte de este monólogo.
monólogo. Sorry. Y bueno, a veces lo hacen lo hicieron en vivo, un parte, y sí, Lois dijo que estaba muy bueno. Ar y dydd Gwener, mi gododd Tudur Hallam ar ei draed i dderbyn gwobr y gadar mewn seremoni hynod emosiynol. Mi oedd e wedi ysgrifennu awdl am ei frwydr o yn erbyn cancer ac oedd o'n oedd o'n anodd iawn dal y dacranol, dwi'n meddwl, so ddech chi'n gwachod yr seremoni yna, oedd yn eitha arbennig. Y bueno, el viernes fue la ceremonia de la silla, de ganar la silla, y Tudur Hallam, él se levantó, se paró para recibir el premio de la silla fue una ceremonia muy emocional, emotivo, y escribió un audio que es una forma de poesía galesa de su experiencia con el cáncer. Ac ar y dydd Sadwrn, diwrnod ola, mi enillodd Sarah Lian Lewis y fedal y cyfansoddwr. Ac o'n i'n hoff iawn o'r dasglu ni, oedd y cyfansoddwr yn gorau ymateb yn gerddorol i nofel enwog ffuglen wyddonol epig Islwyn Folk Ellis, Wythnos yng Nghymru Fydd. Bueno, y el sábado, el último día del Eisteddfod, Sarah Lian Lewis ganó la medalla de la compositor de la música, y el desafío de esta competencia era de responder en un modo musical de una novela muy famosa en Gales que se llama Wythnos yng Nghymru Fydd, una semana en Gales va a estar. Entonces tenía que escribir una obra musical como una respuesta de esta novela de Islwyn Folk Ellis. Diolch i chi. Ac un gystadleuaeth ar ôl, sef cystadleuaeth y wladfa. Ond dydy hon ddim yn un o'r prif seremoniau, ond yn amlwg gan bod ni yn y wladfa, oedden ni eisiau cydnabod y gystadleuaeth ac llongyfarch yr enillydd, sef Anna Chabrando o'r Gaiman. Yr testyn oedd mynd a dod eleni, ac felly, oedd rhaid iddi ysgrifennu ysgrif, a hi nath fod yn fuddigol llongyfarchiadau mawr iddi. Y bueno, no podemos olvidar la ceremonia de cystadleuaeth Ewlandfa, la competencia de Ewlandfa, la competencia de la colonia galesa. Y bueno, no es una de las mayores ceremonias, pero estamos acá y hay que hablar de esta competencia. Y bueno, el desafío este año era de escribir un texto sobre la tema mynd a dod, de ir y volver. Y este año Ana Chabrando ganó el premio. Entonces queremos felicitar a Ana Chabrando. Wel, ar ôl i ni fynd trwy hyn i gyd, dwi'n meddwl bod hi'n amser am gan fach. Felly, dyma band nath aduno i berfformio fe'i gilydd yn Steddfod ar ôl blynyddoedd o seibiant. Dyma Dawns y Glaw gan Anweledig. Mwynhewch. Y ahora vamos a escuchar, una otra canción, porque eso fue mucho. Sí, mucho. Bueno, sí, vamos a escuchar una canción que se llama Dawns y Glaw, el baile de la lluvia. Qué hermoso. Y la banda se llama Anweledig, y esta banda se juntaron una vez más en el Eisteddfod para cantar y celebrar. Así que escuchamos. Wel, nesaf ar y rhaglen, da ni yn gyffrous iawn i groesawu gwestai arbennig sydd newydd erbyn anrhydedd arbennig yn Eisteddfod Genedlaethol. Dyma hi wedi teithio yn ôl yr holl ffordd o'r exam. Dyma Claire Vaughan. Llongyfarchiadau a croeso i Claire. Diolch yn fawr. Croeso mawr i ti, Claire. Y ahora en el programa estamos muy felices de tener Claire Vaughan en el estudio con nosotros. Claire recién recibió un honor en el Eisteddfod en Wrexham, y acá está de vuelta y con nosotros en el estudio. Croeso, Claire. Bienvenidos.
Wel, gawn ni ddechrau, wel dwi wedi gwneud yn barod, ond neu wneud eto eich llongyfarch chi yn resog ar gael eich derbyn i Orsedd Cymru yn yr Eisteddfod. Arbennig, sut mae hwnna'n teimlo i ddechrau? Just bod rhywun wedi meddwl mod i yn heiddi cael fy nerbyn i'r orsedd yn peth mawr. Dwi'n cofio tyfu fyny yn y gogledd ddwyrain ac edrych ar y Steddfod ac edrych ar yr orsedd ac oedd o'n rhywbeth yn bell y tu allan i fy myd i. Felly hwnna, ond hefyd balchder achos rhan o'r reswm ydy gweithio dros yr iaith am gymaint o flynyddoedd yng Nghymru ac yn y wladfa. Ac dwi'n mor falch o bob disgybl sydd wedi bod ar y daith yma. Felly mae yna rhywbeth o hynny hefyd. Hyfryd. Entonces, sí, felicitaciones para el honor que recibiste. Y vos, Claire, fuiste recibida al Gorsedd, ¿se dice así? Sí, sí, recibida al Gorsedd, que es el círculo bárdico en Gales, en el Eisteddfod Nacional de Gales. Y bueno, dijiste que como dije yo, es un gran honor de ser recibida al Gorsedd. Y cuando estabas, como chica, cuando vos mirabas al Eisteddfod y a la ceremonia, parecía como algo muy lejos de vos. Y entonces es como, wow, que una persona haya pensado que vos meritabas este honor. Y también dijiste, creo, que estás muy orgulloso de toda la gente que han aprendido el galés y que vos, de todo el trabajo que vos hiciste acá en la Patagonia, enseñan el galés acá en la Patagonia, pero también allá en Gales, antes de venir acá. ¿Algo más que tengo que decir? No. Bueno, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch am y cyfeithiad, JK. Wel, o'n i'n meddwl, cyn i ni fynd ymlaen, so ni jyst yn egluro rhagonbon ar i'r gwrandawyr ddim yn ymwybodol beth ydy yr orsedd i ddechrau. Felly, wel, da chi'n mynd i ddehongli fo, Claire, neu da chi eisiau? O'n i'n trio esbonio wrth ffrindiau yn Lloegr ac yn yr Ariannin sydd ddim yn gyfarwydd ar Steddfod. Beth ydy'r gorsedd? A oedd rhai yn dweud, pero wyt ti'n fardd? Wel, na, mae hwn oherwydd y gwaith dwi wedi gwneud dros yr iaith. Felly, mae'r orsedd yn ganolog yn dydy i'r Steddfod. Yeah, so, bueno, algo que tenemos que hacer es explicar a la gente que capaz, que no saben qué es el Gorsedd del Eisteddfod en Gales o también acá en la Patagonia. Y en práctica es sí, como dije yo antes, se llama el círculo bárdico, pero uno no tiene que ser una poeta para ser parte del Gorsedd. Es como una comunidad de personas que en Gales es una comunidad de personas que han trabajado en un modo para sostener o para sostener o promover el idioma galés y la cultura galesa. Yeah. Entonces, por ese motivo, Claire fue aceptada al Gorsedd por tu trabajo acá con el idioma galés en la Patagonia. Mae 3 lliw yn does? Sí. Hay tres colores que muestran los distintas personas o los distintos, ¿cómo se dice? Mae'r gwyn yn golygu rhywun sydd wedi ennill un o'r prif wobrau. Felly, da ni'n sôn am y goron, y gadair. Entonces, el blanco, una persona que está en el Gorsedd que tiene el traje blanco, ganó un premio, uno de los más grandes premios del Eisteddfod. A wedyn mae'r wisgwerdd, a mae rhywun sydd wedi astudio'r Gymraeg yn y brifysgol neu sydd yn dymuno sefyll arholiad ar diwylliant a iaith yn gallu cael ei derbyn fel yna.
Y después hay el segundo traje, que es el traje verde, y estas personas que tienen el traje verde estudiaron en la universidad el idioma galés, y también gente que hicieron un examen para entrar en el Gorsedd. A wedyn, mae'r wisg glas, sef yr un ges i, a mae yna amrywiaeth fawr o bobl, achos maen nhw yn cael ei enwebu yn ôl be maen nhw wedi wneud i hybu diwylliant Cymru, hybu'r iaith, mae'r iaith yn holl bwysig. Felly, ces i fy nerbyn yr un diwrnod a Dr Simon Ward o Gaerdydd sydd wedi gweithio efo immunoleg dros y byd a sydd wedi dod yn ôl i Gymru. A yr actor Mark Lewis Jones sydd wedi bod yn Star Wars a Game of Thrones. Felly, chi ystod eang oes, yn does. Y bueno, el tercer traje es el traje azul, y la gente que tienen el traje azul como Claire, hay un mix de personas, pero es siempre algo con la cultura, gente que han hecho, que hicieron, que promovieron el idioma galesa, sobre todo el idioma, pero también la cultura, y Claire sí fue recibida y tiene ese traje, y también al mismo tiempo en Wrexham, ¿quién más estaba recibido con vos? Bueno, un profesor de la Universidad de Medicina de Caerdydd que trabajó muchos años con inmunología y que ahora está en Gales tratando de que Gales sea un centro para ese tipo de cosas. Y al otro extremo, Mark Lewis Jones, que los fans de Game of Thrones lo van a conocer porque es un actor famoso de Gales, de mi pueblo. Sí, entonces es algo, sí, es muy especial que todos tipos de personas pueden ser aceptadas al Gorsedd, no solo personas que escriben poesías. Difyr. Wel, yn amlwg fel da chi wedi dweud, mi gafoch chi eich anrhydeddu ar sail eich gwaith arbennig a'ch cyfraniad i hybu'r Gymraeg yma yn y wladfa. Ond be am i ni fynd yn ôl i'r dechrau jyst am funud i pan nathoch chi ddysgu yr iaith i ddechrau, achos da chi ddim gafoch chi ddim eich magu ar eilwyd Gymraeg, yna dda? Entonces, vamos, sí, como decimos que fuiste recibida al Gorsedd por el trabajo que hiciste con el idioma galés y enseñar el galés, pero volvemos a cuando estaba a tu, ¿cómo se dice? Plantador, a tu niñez. Y bueno, vos no creciste hablando el idioma, entonces cuéntanos un poco de tu historia. Right, so dwi'n dod o bentre bach o'r enw Abermorddi, sydd drws nesaf i Caergwrle, sydd yn ardal Wrexham. Felly, yeah. Enwau cool. Enwau really cool. Y ni bydda, wow, es yn ddiddorol fel cyfieithu yr enwau yna. Que son, lugares que yo no conozco, pero lugares que tienen nombres muy hermosos y sería lindo de traducir el significado de los nombres. Pero de un pueblo chiquito en el noreste de Gales, cerca de Wrexham, donde estaba el Eisteddfod, donde Claire fue recibida al Gorsedd. Felly, yn fy nheulu i, mae dad efo'r cyfenw Vaughan a mae mam Williams, dau enw Cymreig iawn. Entonces, en tu familia, el apellido de tu papá es Vaughan y tu mamá es Williams. Dos apellidos muy galeses. Ond, roedd yr idioma wedi cael ei cholli dwy genhedlaeth cyn hynny. Pero el idioma galés fue perdido 2 o 3 generaciones antes de sus padres. Felly pan o'n i'n fach, es i'r ysgol ac roedd popeth yn Saesneg. Entonces, cuando Claire fue a la escuela, todo estaba en inglés. A wnaethon ni gael 1 awr bob wythnos efo'r athrawes oedd yn dod efo anifeiliaid y ffarm. Buwch! Dala! Sí. Y bueno, tenían una hora de galés cada semana con una vieja, well, en mi mente es una vieja señora que llevaba animalitos, no muca. Muca es italiano. Vaca, sí. Vaca, chancho, así. A wedyn, pan o'n i ychydig bach yn hun, roedd dad bob amser wedi dweud,
da ni yn Gymru bod ni ddim yn siarad yr iaith. Ah, sí, eso es interesante. Pero tu papá decía siempre que nosotros somos galeses, tal vez si no hablamos el idioma. A felly naeth o fynd ati yn 40 oed i ddysgu Gymraeg. Entonces tu papá se fue a estudiar el idioma cuando tenía 40 años. Roedd o'n gweithio, roedd o'n dod adre, ac roedd o'n rhoi tapiau ymlaen, ac roedd o'n gwrando ac yn ailadro. Entonces volvía de su trabajo y se puso en la mesa a estudiar con casetes, con audios. Na, reel to reel. Oh, perdón, no casetes, reel to reel. Sí, hace un montón de tiempo para estudiar y aprender. Ac felly, roedd o wedi cynnau rhywbeth yn fe yn doedd. Entonces él había encendido una llama en vos. A wedyn pan nes i'r ysgol uwchradd, awr a hanner o Gymraeg oeddech chi'n cael bob wythnos, oedd popeth arall yn Saesneg. Y también en la secundaria era solo 1 hora y media de galés, todo el resto estaba en inglés. Ond ces i athrawon oedd yn ysbrydoli fi. Ac, wel, maen nhw'n lot i'w henwi. Ond roedden nhw yn gwneud yn siŵr bod ni'n teimlo bod ni yn perthyn i Gymru. Ac oedden nhw'n mynd â ni i'r Steddfod yr Urdd. Oedden nhw'n neud i ni gystadlu yn hynny. Oedden ni'n canu yn y côr. Ac roedd yr ysgol ei hun, bod popeth yn Saesneg, roedd y prifathro yn Gymro. A felly oedd pethau bach yn dod allan yn y gwasanaeth yn y bore, neu oedd na gefnogaeth. O'r top. Entonces, sí, tal vez que había solo 1 hora y media de galés cada semana en la escuela, pero los profesores transmitían muchas ganas y mucha pasión en sus lecciones y había mucho, ¿cómo se dice? Tenía muchas ganas de llevar a los estudiantes a los estedos, a hacer cosas culturales y también todo estaba en inglés en la escuela, pero también el director de la escuela era galés. Entonces había siempre y sacaba siempre algo en las asambleas, cuando toda la escuela se juntaba, entonces había siempre algo que estaba en la escuela. Felly, oedd na ysbrydoliaeth mewn ffordd i gofleiddio'r iaith wedi dod o lot o lefydd gwahanol eich. Oes, dim ond un peth, ond dwi'n cofio bod yn fy arddegau yn hoffi music a trio gwrando ar Radio Cymru a trio gwrando ar y geiriau a dwi'n cofio peidio gallu siarad Cymraeg, felly mae hwnna'n ddiddorol yn dod. Sí, entonces te acuerdas cuando había un periodo cuando vos tenías muchas ganas de escuchar a Radio Cymru, el radio de Gales, que está todo en idioma galés, y tenías muchas ganas de, yo quiero entender eso, y es muy raro ahora de pensar al pasado que había un periodo cuando no podías entender, no nada, pero casi nada. Sí. Felly, mynd ymlaen wedyn, nathach chi fynd i'r brifysgol. Be nathach chi astudio wedyn yn y brifysgol? Cymraeg, ie. Ac oedd llawer o bobl yn dweud, i be wyt ti eisiau astudio Cymraeg? Be mae Cymraeg yn mynd i wneud i ti? Un o'r ieithoedd lleiaf yn y byd. Oedden nhw'n mynd i astudio i fod yn gyfreithwyr. A dwi'n credu i rywun ddeud unwaith, be ti'n mynd i wneud? Fynd i Patagonia i ddysgu Cymraeg? Entonces, cuando llegó el punto cuando querías ir o podías ir a la universidad para estudiar algo y toda la gente decía, ¿por qué te vas a estudiar inglés? ¿Qué vas a hacer con esta diploma? ¿Se dice diploma? Con esta licenciatura. ¿Qué vas a hacer con esta licenciatura en idioma galés? Y una persona había dicho, ¿qué vas a hacer? ¿Vas a enseñar el galés en la Patagonia? Wow, dyna eirony. Great, Claire, fantastic. Felly, ai dyna blan o, yr hedyn, oedd gennych chi syniad? Na, dwi ddim yn meddwl. Felly, nath yr syniad o symud yma, fatha be oedd yr apel i chi ddod yma? Na, o'n i yn athrawes wedyn, nes i'n athrawes a dysgu Cymraeg ail iaith, achos o'n i'n teimlo bod fi isio pasio ymlaen y posibiliadau o'n i wedi cael. Mae hynny'n digwydd yn dydy. Achos nes i gwrdd â rhai cyn ddisgyblion yn yr Eisteddfod. A mae nhw rwan yn gweithio fel athrawon. Waw.
Siempre me dice, sí, tengo algo que para decir. No, bueno, entonces, y después, sí, después de terminar los estudios fuiste a enseñar el idioma galés en las escuelas, sos docente de idioma galés y querías enseñar el idioma como segunda idioma para dar el oportunidad o las oportunidades que vos tuviste a los demás. Y en el estado habían viejos alumnos de tu escuela ahí en el estado y uno de tus alumnos era el Dr. Cymraeg, ¿sí? Oh, yeah. Sí, es un personaje muy famoso. Wyt ti 'di clywed am y Dr. Cymraeg? Do. Sí, el Dr. Cymraeg. A naeth o gael i urddo di Gwener hefyd. Y él también, el Dr. Cymraeg, también fue recibido al Gorsedd. A mae wedi cwrdd efo chwaer fi. Neu, maen nhw, fel virtually, a maen nhw'n mynd i wneud, maen nhw wedi cael rhyw fath o drafodaeth am falle bod nhw'n mynd i gydweithio mewn rhyw fath o ffordd. Mae'n cool. Y quizás el Dr. Cymraeg tiene ganas de hacer una colaboración con mi hermana. Sí, no sé qué va a hacer. Algo con el rap y el idioma galés y aprenderlo. Watch this space. No sé cómo se dice eso en galés. Watch this space. Gwyliwch y gofod. Gwyliwch y gofod. Pero en español, gwyliwch y gofod. Miren el espacio. No funciona así. Dwi'n siŵr, ie. Ond, dyna ni. Diddorol. Ond be nath fatha apelio at chi am ddod yma, chwod, fatha, be oedd yn eich denu chi ddod draw yn y lle cyntaf? ¿Por qué querías venir acá en la Patagonia? Dwi'n credu bod pawb sy'n dysgu Cymraeg o pawb sydd yn siarad Cymraeg yn gwybod am y cysylltiad. Felly, oedd hwnna yn fy meddwl i. Ond o'n i ddim wedi meddwl o gwbl. A wedyn, yn y flwyddyn 2000, o'n i'n sal iawn. A naeth hwnna oedd y fatha tro bwynt. Ac o'n i'n meddwl, ydw i'n mynd i gario ymlaen i weithio yn yr un ysgol tan bod fi'n ymddeol, neu ydw i'n mynd i wneud rhywbeth newydd a profi ychydig bach o'r byd. Entonces, sí, en tu cabeza todos que hablan galés o hacen parte de la cultura galesa saben, sí, existe esta colonia en la Patagonia donde se habla galés. Pero en el año 2000 estabas muy enferma y después pensaste, voy a trabajar haciendo siempre la misma cosa en la misma escuela en Gales o voy a hacer algo distinto. Voy a probar a hacer algo más. A felly, oedd ffrind wedi dangos yr hysbyseb am y swyddi efo'r Cyngor Prydeinig ac oedd o'n dweud, ydych chi eisiau her? Ydych chi'n dysgu Cymraeg? Ac o'n i'n meddwl, wel, dwi'n dysgu Cymraeg, dwi'n teimlo, a dwi eisiau her? So, yr unig beth wahanol fydd y lle. Y bueno, un amigo te había mostrado ¿cómo se dice? El aviso que decía, ¿tienen ganas de un desafío? ¿Tienen ganas de, no sé, hacer algo más? Y vos querías hacer esas cosas. Sí. Wel, dwi'n siŵr bod, da chi wedi dylanwadu gymaint ar bobl fatha yn fan hyn ar ôl cyrraedd, felly dwi'n siŵr bod llawer o bobl yn falch iawn bod chi wedi gweld yr ysbyseb yna ac wedi dod ac wedyn wedi aros yma ac parhau fyw ac i hybu'r iaith parhau efo'r gwaith arbennig nathoch chi wneud achos am flwyddyn oeddech chi fod yma. A dwi ddim yn deud am faint o flynyddoedd dwi wedi bod yma. Nawn ni ddim mynd o'i fyna. Entonces, sí, llongyfarchiadau, Claire, but ti wedi gwneud gwaith arbennig fan hyn, que hiciste un montón de trabajo y trabajaste con un montón de gente acá. Y sí, estás siempre enseñando a los docentes acá también. Entonces, diolch. Wel, oedd hi yn steddfod arbennig iawn i chi'n amlwg oherwydd bod chi'n cael eich urddo, ond hefyd oherwydd lle oedd y steddfod, oherwydd yn amlwg bod yn agos at adra. Oedd hynna'n rhywbeth arbennig i chi? Oedd. O'n i'n siarad ddoe efo rhywun a deud, y ffaith i mi gael fy urddo, oedd hwnna'n anhygoel. Ac oedd o'n mor emosiynol a o'n i mor nerfus ac o'n i mor gyffroes. Ond y ffaith bod hynny yn digwydd yn Wrexham. Ac mae yna fideo honna maen nhw wedi recordio beth oedd ar y teledu.
A wyt ti'n gweld y funud lle nes i feddwl, dwi yn ninas, mae Wrexham yn ddinas rwan yn dydi. Lle ges i fy ngeni, a mae hwn yn digwydd i mi. A es i'n reis emosiynol. Mae hynna'n yn hollol amazing. Entonces, sí, el estado fue muy especial para... porque el estado es especial, pero más que nada porque estaba en Wrexham, es tu ciudad, Wrexham, y todo pasó en tu ciudad y era como, ¿cómo se dice? Well, si te cuento en el no sé cómo se dice. No podía creer. Sí, lo que estaba pasando. Era una experiencia distinta. Sí. A be chod, i'r bobl sydd ddim yn gyfarwydd hefo seremoni ar orsedd, be sy'n digwydd? Sut mae'r broses o ddod yn aelod? Y para la gente que no conocen lo que pasa en la ceremonia del Eisteddfod, cuéntanos qué pasa en la ceremonia. Bueno, yn gynta, does neb yn gallu mynd i mewn i'r cylch yr orsedd lle mae'r meini, heb fod nhw'n aelod o'r orsedd i ddechrau. En primer lugar, nadie puede entrar en... Beth ydy meini? ¿Qué es un meini? Las piedras. Nadie puede entrar en el círculo si no están aceptado, recibido al gorsedd. Felly mae'r bobl, yr archddeurwydd a pawb arall yn mynd i fewn, a wedyn mae rhai sydd yn mynd i ymuno'n aros allan. Entonces, el arco druido, creo, arco druido, que es el capo del gorsedd, él, en primer lugar, ella, perdón, sí, Meredith Hopwood, ella entra y recibe a los que están en el momento de ser recibidos. A mae'n rhywbeth sydd yn bwysig yn y seremonia ac yn y seremoni derbyn pobl i'r orsedd, lle mae'n cleddyf. A dydy'r cleddyf byth yn mynd allan o'i wain, achos mae'n symbol o heddwch, a mae hynny yn rhywbeth sydd yn atseinio mwy heddiw nag erioed, dwi'n meddwl. Y bueno, una parte muy importante del Eisteddfod es que hay una espada en el Eisteddfod, pero el espada no se saca el espada completamente del vaina. Y eso es un gran símbolo porque el Eisteddfod promueve la idea de la paz. El Eisteddfod es, sí, de la paz. Entonces, y se abre, pero no se saca de la vaina. Iawn. Ac yn rhan o'r seremoni hefyd, maen nhw'n cyhoeddi'ch enw barddol chi, neu'r enw gorseddol chi. Felly, beth ydy'ch enw gorseddol chi, Claire? Oedd o mor anodd meddwl, achos os oes gyda chi enw fel lleici neu esill, neu maen nhw'n enwau Cymreig iawn. Wow, hold the phone. No, hay que ser, no, pero tu nombre, mae enw ti efo yn golygu rhywbeth, a ti just yn newid hynna. Bueno, felly, o'n i'n trio meddwl am beth oedd yn mynd efo Claire, ac o'n i'n meddwl am Caegwrle, a wedyn, o'n i hyd yn oed yn meddwl merch o'r Morddi, achos Abermorddi, lot o syniadau, ond oedd twristiaid oedd wedi bod y llynedd, wedi clywed y newyddion, a wedi dweud beth ydy den ydy. Beth am Claire o'r Cwm? A ti'n gwybod be? O'n i'n hoffi'r syniad bod Claire, ydw i, y person sydd wedi dod o Gymru, ond y cwm sydd wedi fy mabwysiadu. Mae hynna mor neis. Entonces, sí, cuando uno está recibido al gorsedd, hay que elegir un nombre también, un nombre bárdico, se dice. Y, Claire, ¿por qué? Sí, ¿cómo elegiste a tu nombre? Y bueno, estabas pensando en varias cosas y... Vos estabas pensando que nosotros, Sheiki, sí, es un nombre súper galés y Lois también es un nombre muy galés, pero Claire, no, para vos estaba medio difícil de pensar en un nombre que sonaba muy galesa, pero al final elegiste Claire Orcom. Orcom es valle, ¿sí? El Cwm es el valle y vos estás viviendo acá en la valle, es la valle. Cwm Hyfryd y es la valle que te adoptó y sos parte de la comunidad acá. So, hyfryd iawn. Ydy, mae o'n hyfryd. Ac
Ydy'ch enw, achos da chi'n aelod o'r Steddfod Ladfa, ydych? Ydy'r enw'r un fath? Neu na? Na'n ffodus, na. Achos pan ges i'n erbyn i o'r Steddfod Ladfa, o'n i hyd yn oed fo llai o syniad fe i ddweud. Mae'n job anodd, ydy? Ydy, felly Fôn ydw i, Fôn Cymraeg, ynda. Felly Claire Fôn. Ond mae hynny'n awgrymu bod fi'n dod o Ynys Môn, felly... Na, ond mae Fôn ydi fychan. Ydy. Yeah. And bueno, y acá estás recibida también en el Círculo Bárdico, pero tu nombre acá es distinto porque también sí, muchos años atrás, no sé cuántos años, era aún más difícil elegir un nombre. Entonces acá sos Vaughan, pero el Vaughan, Claire Vaughan, pero Vaughan escrito con la ortografía galesa. Wel, nathach chi gael neu beth i ddathlu ar ôl y seremoni ar y maes, Claire? Wel, oedd yn ffodus iawn, oedd dad sydd yn ei oed a ymrawd wedi dod a modryb a cyfneithyr a felly wnaethon ni gael paned efo'n gilydd. Paned, y ffordd mwy Cymreig o allu dathlu rhywbeth. Entonces, para celebrar o festejar este honor, tomaste el té con tu familia, sí. Bendigedig. Wel, diolch o galon am ddod i fewn i rannu eich profiad efo ni. Da ni'n hynod falch bod chi wedi ac yn falch iawn drostach chi hefyd. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, Claire. Diolch, Marian. Muchas gracias, Claire, para venir acá, charlar con nosotros y contarnos de tu historia. Diolch yn fawr, dwi wedi mwynhau. Dwi'n falch. Ac nesaf, da ni'n mynd i gael cad o'ch dewis chi. Da chi am gyflwyno'r gan i ni, Claire? Wel, mae yna rhai caneuon sydd yn aros yn y cof oherwydd ei geiriau ac oherwydd ei ystyr ac i rhai sydd yn nabod fi ac yn gwybod am pethau yn fy mywyd bydden nhw'n gallu dweud dwi'n gwybod pam mae wedi dewis hyn ond y gan ydy Rwan hyn gan Pedair sydd yn dod i'r wladfa yn mis Tachwedd. Nice. Entonces la canción que elegiste es Rwan Hen de la banda Pedair que van a tocar acá en la Patagonia y hay varios motivos por el cual elegiste esta canción y vamos a disfrutarla ahora. Wel, Nina wedi bod yn siarad cymaint am y Steddfod heddiw. Mae yn deimlad rhyfedd iawn bod fi ddim wedi mynd yn eleni. Mi nes i trio dal fyny efo y bwrlwm ar y maes yn ystod yr wsos wylio am bell gystadleuaeth yma ag acw. Ond sut wyt ti'n teimlo am beidio fod adre ar gyfer y Steddfod Lleucu? Wyt ti'n teimlo FOMO go iawn? Wyt ti'n oce? Dwi'n teimlo FOMO? Na. A dwi ddim yn gwybod sut i gyfieithu FOMO. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth fel rili da i allu cyfieithu. Bueno, como me siento porque yo no estaba en el Steddfod y sí, lo tienes razón. Estábamos charlando mucho sobre el Steddfod hoy. ¿Y cómo me siento? Porque yo no estaba. Me siento bien. Ti'n iawn? Yeah, being okay. FOMO. So FOMO, fear of missing out. ¿Qué? Sí, me acerco. Sí. Dwi'n teimlo fel bod fi'n colli allan. Cwestiwn da, Lois. Dwi wastad yn teimlo fatha pan ti'n mewn gwlad bell a ti'n gweld pethau ti'n ymddiddori ynddyn nhw a gweld y pobl ti'n caru yn mwynhau hynna hebddo ti. So ti ddim yn gallu peidio teimlo tipyn bach o fel, ti ddim yn gallu peidio teimlo rhyw fath o hiraeth. Ond, dwi'n iawn yn gyffredinol. So, be amdano ti, Lois? Dwi'n meddwl, nes i yn sicr hiraethu'r wrthos oedd y Steddfod ymlaen. Ond dwi'n meddwl, oedd o yn brofiad gwahanol iawn i Steddfod dwi'n arfer yn gael yn yr ystyr. Dwi ddim teimlo nes i weld llawer mwy o'r cystadlu oherwydd bod fi wedi llwyddo i wylio fo. Achos fel arfer, os ti'n mynd i'r Steddfod, mae yna gymaint o bethau ymlaen. So, ti'n ddim o reidrwydd jyst yn mynd i fod yn eistedd yn y pafiliwn. Mae gen ti gymaint o bethau eraill yn digwydd. Felly, dwi ddim fel arfer yn gweld gymaint o'r cystadlu. A blwyddyn yma mi nes i, achos dyna yn amlwg oedd yn cael ei ddangos lot ohono fo ar y teledu wedyn. Nes i fwynhau gweld hynny.
ond dwi yn edrych ymlaen I fynd blwyddyn nesaf. Mae hynna'n rili ddiddorol beth ti wedi deud, actually. Bueno, entonces, Lois me pidió cómo me siento porque yo no estaba en el Eisteddfod. Yo dije que estoy bien, de seguro. No extraño tantísimo el Eisteddfod, pero es lo que es difícil a veces cuando que nosotros dos somos de Gales y estamos muy lejos de casa y de las personas de nuestra familia. Y es siempre difícil mirar algo que es muy importante para nosotros y para nuestra cultura también y de no poder participar en el modo que nosotros queremos. Y también cuando se ven nuestros amigos o la familia que van al estado que participan y hay siempre un poco de nostalgia. Pero lo que dijo Lois que fue muy interesante era que ella va al Eisteddfod, pero en general no va siempre en el pabellón. El pabellón es el lugar donde está el escenario más grande del Eisteddfod, donde va la gente para cantar, recitar y mostrar lo que practicaron. Y bueno, hay mucho más en el Eisteddfod y a Lois le gusta mucho ir en los otros lugares en el Eisteddfod donde se pueda apreciar más de la cultura galesa. Pero este año que estaba acá y no podía aprovechar de esta parte del Eisteddfod, pude aprovechar más de las competencias que se ven en el pabellón. El pabellón es el escenario, entonces viste mucho más del... Sí, fue una experiencia distinta del Eisteddfod para vos. Na'n hollol. Wedyn, ond pan wyt ti'n mynd i'r Steddfod, lle ar y maes y ti fel arfer yn licio mynd? Neu lle sa'n ni'n ffeindio chdi? Pan dwi'n mynd i'r Steddfod. Pan dwi'n mynd i'r Steddfod, wel, llynedd, pan nes I fynd i'r Steddfod, ond nes I fynd I Glockshaw. Do? Cool. I gystadlu? I gystadlu, Nes I wneud... llynedd, fi'n credu mai just cystadlu nathon ni ddim perfformio yn unrhyw beth arall. So nathon ni gystadlu, so yn Clockshaw ar y llwyfan, so ni'n ymarfer yn fanna. Be arall dwi'n hoffi? Dwi wastad yn hoffi mynd I edrych ar y Clockshaw, achos mae'n stondin sydd yn gwerthu Clockshaw. A mae just mor hyfryd gallu gweld y Clockshaw na I gyd efo gilydd. Maen nhw'n edrych mor hyfryd. Maen nhw'n edrych mor hyfryd. Y lliwio, mae rhywun wedi gwneud nhw efo llaw, mae mor grefftus. Dwi, fel y llynedd, nes I fynd I stondin Cymru Ariannin. Do? Mae hwnna wastad yn neis. Nes I weld fel Billy a achos oedd ti'n nabod nhw ar blaen, of gwrs. Fanna, so dyna lle byddai'n mynd blwyddyn nesaf pan byddai siŵr o fod yn yr Eisteddfod. Y tŷ gwerin, fi'n caru, mae'r tŷ gwerin yn le hyfryd. Fi ddim yn cofio am pa flwyddyn, nes I fynd, pa flwyddyn oedd I pan nath hwnna ddod gyntaf. Ond, mae fanna yn le neis iawn. A hefyd, lle bydde fi wedi bod lenni, bydde fi wedi bod yn Crwydro'r Maes yn gobeithio gweld chwaer fi yn perfformio Mari Ha. Fel Theatr Stryd? Ond fi'n credu falle oedden nhw ar... Sa'n siŵr iawn, falle oedden nhw efo llwyfan. Fydda'r Llanerch, dwi'n meddwl, eich. Mae hwnna fel llwyfan. Fi'n meddwl bod gwybodaeth ti o'r Eisteddfod yn byddwn nhw gyda superior yn well nag un fi, Lois. Ond oedd y llwyfan ti allan ydi mewn ffordd, un llai na llwyfan y maes. Sa'n fi'n credu. Cool, waw, da iawn. Be amdano ti? Be amdano ti, Lois? Swn I yn sicr yn y tŷ gwerin, oedd chdi'n dweud. Dwi'n fawr siŵr iawn pryd nath hwnna ddechrau dod yn boblogaidd. Ti'n meddwl mae di tyfu yn ofnadwy dros y blynyddoedd dwytha. Dwi wrth y modd yn mynd I fanna. Mae'n wastad awyrgylch neis yna. Babell Len. Mae fanna... Carry mine, sorry. Dyna un o'r pethau dwi'n mwynhau yn Steddfod Symudol ydy'r ffaith lle bynnag, mae'r Steddfod yn mynd, ti'n cael dysgu am fel llenyddiaeth yr ardal yna mewn drwy pethau fel Babell Len ac awduron lleol, pethau fel yna. Felly, dwi'n ffeindio bod o'n ffordd ddifyr o ddod I nabod y lleoliad mae'r Steddfod drwy fynd I pethau fel yna. Mae'n really nice. Ydyn ni'n lwcus iawn bod dwi'n meddwl bod yn dda bod y Steddfod yn teithio gwmpas y lle. Bueno, entonces, yo en el Steddfod, el año cambia cada año las cosas que hago yo, pero el año pasado yo estaba compitiendo con la danza
zapateando con mi grupo de danza de Gales. Y también hay una hay un parte del estador con quiero decir, sí, un parte con la asociación galesa stondin. y stondin. No sé cuál es la palabra para stondin. Fel papell am hwnni. Sí, una carpa. Que es una carpa con la gente de la asociación Gales Patagonia. Y sí, está siempre bueno de ir ahí, te encuentras con gente de la Patagonia y sí, la Patagonia tiene un parte muy importante en mi corazón, entonces voy ahí. Y también mi hermana, ella siempre hace algo en el estador y yo tengo siempre ganas de verla haciendo su trabajo, ¿cómo se dice? Actuando, y este año estaba haciendo un baile que se llama Mariha, que es nunca vi, yo era igual Mariha. No, dwi ddim chwaith. Sí, no, nunca vi este baile, entonces sí, quiero hubiese sido muy lindo de verlo en el estador. Y Lois, Lois le gusta mucho como y yo también, Tŷ Gwerin, que es un escenario, es el lugar mejor del estado. Mi mamá me dice ahora, Tŷ Gwerin. Tŷ Gwerin es un escenario, está también en un, sí, ¿cómo se dice? Es como una casita hecha de madera. Fel tŷ pren, del antiguo. O fatha yurt. Dwi ddim yn gwybod sut i ddeud. Ddim yn siŵr iawn, na. Bueno, Tŷ Gwerin es la casa del folk, ¿sí? Del folk. Y bueno, ahí se puede escuchar obviamente la música folk de Gales, la danza galesa, pero más que danza, sí, hay más danza galesa con zapateo ahí. Y a veces dwi gweld ydy fel pobl yn neud dwi'n really hoffi gweld fel y collab rhwng fel y dawnswyr a'r cerddorion yn jamio. Me gusta mucho ver el jam entre los bailarines zapateando con la música en vivo, pero es como un jam, es todo al improviso, está muy bueno. Y también Babel Lane, que es la parte del estado de la literatura. Y obviamente es muy importante para Lois, que vos sos una poeta, Lois. Y bueno, y algo que dijo Lois que está muy bueno del estado que cambia de lugar cada año porque se puede aprovechar de la literatura de cada parte de Gales. Entonces hay siempre algo muy interesante, sí, hay siempre algo de aprender de los varios lugares de Gales. Ac, dwi'n hiraethu chydig bach mwy o'n ar ôl ni fod yn siarad. Sorry. Ahora sí vino un poco de nostalgia, pero sí, mae yn le really pwysig. I quiero que, sí, dwi'n meddwl bod yn bwysig nodi hyn, bod yr eisteddfod yn fwy na dim just perfformiad i'r eisteddfod. Mae yn oel ddiwylliannol, mae yn oel, dyn ni'n dathlu diwylliant. Dim diwylliant ydy cystadlu. Diwylliant ydy, rhan o ddiwylliant ydy fel celf. Celfyddydau. A dyn ni'n gallu mwynhau y celfyddydau ddim just trwy edrych ar rhywun ar lwyfan yn adrodd neu beth bynnag. Mae gymaint o agweddau gwahanol. Oes, dyna beth fi'n siarad dweud. Mae gymaint o agweddau gwahanol i beth yw diwylliant neu fel eisteddfod beth bynnag. Lo que dije era, es importante de saber que el estador es más que solo competir. También en el estado en Gales se puede aprovechar de la cultura galesa en varios métodos. No solo ir a ver una persona recitando una poesía en el escenario, pero ver todas las obras que sí que hay. No me salen las palabras. Sí, se puede aprovechar mucho de la cultura galesa en el estado.
Listo. Iawn, wnawn ni gael ni. can arall rwan. Sí, vamos a escuchar una canción. Bueno, Lois, decime vos, ¿qué vamos a escuchar? Iawn, wel, da ni'n mynd i wneud bach o wahanol ar gyfer y gan ola. Heddiw, dwi'n mynd i fod yn canu can i ni. Yay! Mae hwnna Felly- mor neis, mae hwnna fatha fel tysa ti, tyd fatha, achos dwi'n gallu gweld ti ar fel yn y tŷ gwerin yn performio. Entonces, sí, vamos a aprovechar de la música de Lois. Ahora vamos a escuchar una canción de Lois. Y yo puedo imaginar a Lois cantando y, ¿cómo se dice? Sí, cantando en y tŷ gwerin, la casa de folk que está en el Eisteddfod. Nw'n i wneud y tŷ gwerin yn fan hyn, just am dro. Tŷ gwerin, Patagonia. Patagonia. Felly, dwi'n mynd i fod yn canu Adra gan Gwyn Esglyn sydd yn un o fy hoff ganion yn Gymraeg. Oh, yeah, fi'n lyfio'r gan yma. Vamos a escuchar la canción Adra. Well, sorry, Adra. No me sale con este acento. ¿Qué significa casa? De Gwyneth Glen. There is a town in North Ontario, a meddon hiliang yn ei gan. Sweet home Alabama, medda sgynod yr ond y tan. Rwy'n mynd nôl I flin a ffestiniog, Medda'r hen debot piws. Take me home, country road. Medda Denver o'n beth i'r iws. Does un man yn debyg I Adra. Medda'n hwyr idda fi. Does un man yn debyg I Adra. Na, ond mae Adra'n debyg iawn I chdi. Dwi'n I ddim I le dwi'n mynd, a dwi'n I ddim lle dwi di bod. Sgyn I'm syniad lle dwi rwan hyn, a dyw awyr lle dwi fod. Dwi di cysgu dan ser yn y Sahara, ac arsor yn rhaid drwy'r nos ymrhag. Dwi di dawnsio ar fynydd hefo ffrindiau newydd, a deffro ar awyren wag. Does un man yn debyg I Adra. Medda'n hwyr idda fi. Does un man yn debyg I Adra. Na, ond mae Adra'n debyg iawn I chdi. Fy nghynefin yw fy nefoedd, a bro fy mebyd yw fy myd. Na bod fama cystal a fi fy hun, felly pam dwi ar goll o hyd. Sgyn I map a sgyn I'm arwydd, a sgyn I'm rhyfgaid ar y daith. Dwi'n cau fy llygaid ac agor fy enaid, a dilyn lôn dy lais. Does un man yn debyg I Adra. Medda'n hwyr idda fi.
adran on ma adran debyg iawn I chdi On ma adran debyg iawn I chdi A dyna ni, awr arall wedi mynd fel y gwynt. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau yn cwmni ni heddiw. Y ya está, listo, se fue, como el viento. Espero que se hayan disfrutado esta hora con nosotros hoy. Diolch yn fawr iawn I Lleicu am gyfieithu. Muchas gracias a Lois para presentar y a Sheiki para hacer las traducciones. Diolch I ti am gyflwyno Lois a parsoi. Diolch I Fede am gynhyrchu a chadw trefn arno ni. Muchas gracias a Fede para producir el programa y ayudarnos, como siempre. Diolch I FM Delfasio 99.9 am y cyfle I gael wneud yr rhaglen yma. Muchas gracias a FM del Valle 99.9 para darnos la oportunidad de hacer este programa. A diolch o galon I chi wrandawyr. Y muchas gracias a ustedes que nos escuchan. Mwynhewch eich wythnos a mi fyddwn ni nôl efo'r rhaglen llawn dop arall I chi erbyn wsos nesaf. Y que se disfruten de la semana y sí, nos vemos la semana que viene. Hasta la próxima. Tan hynny, hwyl fawr. Ciao, diolch.